good morning jotono no lamsogo, hwnkhe ang tabuk khe mamui rok songbaikha, songbaimani pore mairok chanai, mairok chamani pore berai tongwi nai ta tabuk hwnkhe kisa. Mamui rok songbaikha hwnkhe, tabuk khe mamui rok songbaikha. Oi, berai tongmang tongmang phaiwi muya se phaima tongphaisu kolom suka, eko muya kosom jat. O yango tei phaisa tongkho do. Kwnwi khe phailai phailai mani thampai warjak suka. Berai tongmang tongmang se tu muya phailainai hinwi salai phai hwnkhe ba. Oi to tongo ayang. Borop, obo khe borop wa. Thang rwna. Ang thangkha phaidi. Oro chwng tha bolong rok chogo. Kaisa tha rakha hwnkhe oro bolongo pha phailainai ta. Hwnkhe, aiya. Thamwi warjak suko. Kamchwlwi borok bo chumjak ya hwnkhe ba. Eko ang muya mamno phunuknai do. Eko, eko muya manmani kaham kaham godok sato mankha. O bwrwi bwswk mankha naigina. O bobo mankha la, bo hwnkhe wa milik mano do. Ang hwnkhe bara powa mano. Thwinai. Thamwi warsuka ano. Eko chikon saja tongkha bo khwna tei 5-6 din hwnkhe torwi thangnai. Waisa phuru rogo oro mankha na tei bo o jaga o mano hinwi sao ano. Baksa himdi hinwi sao hwnkhe phaikha tang bo. Hwnkhe eko oro kaisa manjak. Borok wa hwnkhe kwtwi wngo na. Basi call khai tongo ano. Bini bag no dai rwsinai, ang to bag rok to phaiya hwnkhe. Hai dolok muya phai tongo, biyang se thangkha. Kolomani, kolomani. Buphang tola thanda wngwi tongkha. Warsuko, bwtha bwtha ko warsuka ano thamwi. Oi, wngkha la na? Jon twksa. Ye thamwi khap khap warsuka. Ye bo wa milik jang. Oro wa song kaisa. Thang pile bolongo no aswk khe. Oro kisa thangwi nani hwna. Yang rubber bagan. Tongkha tong tong. Twi bai bwsak sui chagra nanglakha. Oro to tongkha nai. Oma. Aswk khe rubber nahadi. Tei bwtwi pok pok khe phaio. Oma. Oma. Aswk khe bwtwi chop chop khe phaio naidi. Oma kuplung. Rubber bwtwi rwgla habo. O warjak suko. Warjak suka. Naila. Kiting kiting khe war bai khano. Bag rok no phaimani. Manwi tongkha ya. Ang khe maya hinwi se ha phailiya. Thamwi war suka. Thokjak bai kheno ani haino se manjak tong bai sio. Jera phaino orto tong khonai nai. Hwnkhe muya phai khe phai phaikha hwnkhe ba tabuk songwi ma tongjakha aondro chasinai. Khulgrana moso. Muya o rwnani bagwi, muya rwnani bagwi moso logwi naganai. Moso bwlati paithakha do, hwnkhe tabuk o moso se ma chasinai. Muya ko aondro munkha kutung kutung. Wan dalok dalokjak tongo, hwnkhe bara wa bo dalokjak tongo, hwnkhe borok kwnwi no hwnkhe wathwi kaitor kwrwi. Wow, naidi. Ani muya aondro songkha manwi no kisa bwtwi kom thak thak peda pudu khibina nangya jak sol sol khe songwi maya ang muya aondro hwnkhe ekdom thak thak khe ma se songjak. Bolongni muya. Haino hai iko ruti pheri paikha, tabuk hwnkhe ang sernai. Chana muchungo sajra jora hwnkha hwnkhe. Bag kwtal o hwnkha hwnkhe tonwi rikha ta. Ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, asto ta, asto plate o jaga o. Hwnkhe bono ang tabuk tok twi bai senai o swkangni hai kheno, o swkang chamo bo thogo hwnkhe ba tini bo teisa haino hai chasinai. Hwnkhe jotono no sari kaham haino hai lamsogo jotono no. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe puri khai chasinai, tamjani achomsa khwna hwnkha Kali puja. Lerjak sukha ang Kali puja taklai tamjani tini khwna nasimang nasimang Lokhi puja ni 5 din ni pore nasimani. Tak phano sokpaiya kho Kali puja. Tini khwna hamang hamang tamse lerjak sukha Kali puja sai se maliya. Hwnkhe chwng tini taklai Kali puja naina hinwi tongo do, boro jani thangjak no taklai nalaina hinwi kok rok chaplaijak. Takumo Mongya kami o thana hinwi tonglai do. Hwnkhe tolingo bo thalaina muchungo do, hwnkhe bo jaga jani thangjak no saimaya kho, tobo taklai thana hinwi uansuklai tonglaio ta. Hwnkhe ma tongma thana jani sai se maya kho, picnic chalaina hinwi tonglaimani bo dismiss wngwi thangkha. Hwnkhe takha mela thanani se plan wnglaijak plan. Hwnkhe tabuk hwnkhe ser sinai talang sinai, obo bwdwi khe talang naikha saimaya wngwi tongkha. Eko achugwi tongo ang, chibinai tongo ta. Hwnkhe tabuk khe roti ser sinai, teng teng ang roti rok serma phunukgani do norokno. Hwnkhe ang bwdwi khai roti ser, tini teisa alada khe sernai. Hwnkhe tabuk khe roti sernai ta do. Hwnkhe bachwi phaikha, hwnkhe bachwino bo kisa cha rwgrana kho. Bo thokjak tiro ani yakni hwnkhe khai bo chana rwngya sele abo. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko roti serwi tongo. Eko yango hwnkhe koi plate wngkha, eko toktwi do, toktwi khe obo hai khe nao ta, hwnkhe saka saka phulwi seru ta ang. Tei kaisa tongkho do, hwnkhe tabuk obono ser tongo. Toktwi se bara wngnaikha, toktwi duita rwmani ta. O, hwnkhe eko yango no tongmani ba eko muya wandru songjak diporni. Bachwi khai ang bai phaidi hinwi sajagwi bono tabuk ani bwrwi yokjak cha rwgrana kho. Eko thalik chadi no masa bo haino tongnai selajak sukha hiya o chainani. Ang khe thalik, thalik kwchang chasinai de. Chadi ang duita chakhwna tei bo mangsi chabai bachwi. Sebai khna tei kaisa tongsi bo do chagrwi kok sajini kheno khamlangkha khaksa mwkhang sorbonokha hai. Tengkha ek, dui, tin, char, pas, soi, satta.